Bayethe kuninonke izingane zamakhosi, kuninonke izingane zamathongo. Ngulubabalo kwakhona apha kwi-Spiritual Knowledge 333. Ndicela nto zakuthi ningakhohlwa usubscribe, ningakhohlwa ulike, ningakhohlwa ucofa ibhell. Makusetyenziswane into zobawo. Okay, ndibuya netopic. Itopic apho khona ndithetha nge-English, which is i-language, because I see ukuthi abantu abaninzi akho lula ukuthi basuse le nto engqondweni yabo le yokhonolayizo ngale English. Yabona nto zobawo, ayikho into eyodlula i-mother tongue yakho. Ayikho, noba kungathiwani i-mother tongue yakho, iigayidi zakho zazixoxa nawe ngayo usesesuswini kumama wakho. Umama wakho bexoxa nawe ngayo usesesuswini kuye. Uyayibona laa nto leya? But abantu abaninzi bathi xa bephuma apha badibana ne-system yalo mhlaba, bakhonolizwa yile system, balandela le English. Kunanamhlanje khona abantu bakuthi okufumaniseka ukuthi into ibhalwe ngesiXhosa okanye ibhalwe ngesiZulu okanye ibhalwe ngesiTswana. Ayicela umntu ukuthi ndicela itransleyithwe le nto kwi-English. UngumTswana okanye ungumXhosa lo mntu lowo okanye ungumZulu lo mntu lowo, but ithi le nto yobhala nge-home language yakhe angayiva. Kithi kuze yenze isense ngale language ubudimoni. Le language lena inezipell, le language lena iyafakwa nge-forced worldwide ukuthi mayithethwe, because kuyaziwa ukuthi lena ilanguage yilena ilanguage ingenanto yokwenza ne-universe, ingenanto nokwenza nemvelo. Uyayibona nto zobawo? Kuqhawulwa iilanguages zethu ezinento yokwenza nemvelo. Uyayibona nto leya? I-most yenu namhlanje, abantu banamhlanje babhizi bafunana ne-connection, bafunana uconnecta no-mother nature, bafuna uthini. But indlela abaphila ngayo nendlela abathetha ngayo bazenza abantu abamhlophe. Bazenza aba bantu aba bangenavelu kwi-nature. Uyayibona? Bathetha i-English. Uyayibona laa nto leya? So apho ndifuna uya khona, ndifuna uya kuloo nto leya, le nto yele English. Abantu abaninzi abayi-understand ipower yelaa nto i-mother tongue yabo, because ebona umzekelo, singabanye asihambi nookhokho ababephila ngexesha lelaa nto lokhonolayizo. Abanye bethu bahamba nookhokho ababephila before abelungu benziwe, bebekhona kulo mhlaba abanye bethu. So no wonder uye ufumaniseke ukuthi ayisonke sinento i-English siyithathe lapha. Asinayo ixesha layo. Abanye bethu bahamba nabakhokho abo uyawufumaniseka ukuthi baxolela ukufa ngesikhathi befostele ukuthi mabathethe le nto. Baxolela ukufa bona. No wonder ke namhlanje abanye abantu bengafuni uyibona i-English. Kubekho aba ke bacabanga ukuthi once uthetha English umntu clever okanye u-different okanye andiyazi. Uyayibona laa nto leya? Umzekelo, sithatheni siyeni phesheya e-Europe. E-Europe khona amazwe awayazi English, but bamhlophe abantu bakhona, ungancimba ngabelungu. Abayazi English, abananto yokwenza ne-English, abanye babo abafuni noyibona. Singahamba ngisaya phesheya size apha eSouth Africa, nazi ilaa nto i-Afrikaners, azinanto yokwenza ne-English, azifuni uyibona, zixolela uthetha i-Afrikaans. Even seyithi gqi kuyo ithetha Afrikaans, ayinanto nokwenza ne-English, ayifuni uyibona i-English, because iyayazi ukuthi English laa language yintoni, laa language leyana ithini into yayo. Uyayibona laa nto leya? But namhlanje kunabantu abamnyama bazincayo, ba-proud ngalo ngothetha laa language. Abanye babo bade bangabi nantloni. Cebe nto zakuthi ibikhona nje into bendisebhizi yiyo. Okay, bendisatsho ke abantu bakuthi ukuthi abantu bakuthi bade bazingce nge-English ibe ngathi umntu uthetha nto lena i-connected nemvelo okanye i-connected ne-universe. Kanti into le nto lena i-connected nezi-lower realms, nezi dark forces, ezi reptiles, ezi beings, ezi beings ezazi-influencer abelungu ngesikhathi sokuthi ngezikhathi ezizokhonolayiza, because babe-influencer zezi beings zezi zazilwa nookhokho bethu. But since zona ke ngozohluleka kookhokho bethu, which is aba bendithetha ngakwenye ividiyo iNataro, since zohluleka ngaba bantu zenza sure ukuthi thina
asayikonwaba, ngiyayibona laa nto leya, because as banditshile ukuthi ii-Anunnaki zafika zabasusa ookhokho bethu abanye, zamka nabo zobabeka kule mihlaba, kule mihlaba, but bengekho apha. So ezi beings ezi, which is ezi reptilians ezi nezi Pleiadians, zinto zazo, English yazo lena nto zakuthi. No wonder kwakufuna ukuthi ifostele, because ezi beings zazifuna ukuthini, uku-own umhlaba. Andithi zaye zayifumana loo nto leyo, kuvunyelwa ngobani? Kuvunyelwa ngabantu. Phofu zange abantu bavume, yafostwa le nto ukuthi, yafakwa ngenkani le nto ukuthi ebantwini bakuthi. Ngiyayibona laa nto leya. No wonder kukhona ookhokho bancama ukhetha bahambe bakhetha ukufa bengafuni uyibona i-English. Ngiyabona into zobawo. So le i-English i-connected ne-lower realms. Ngiyayibona laa nto leya, because abelungu babe-influencer zezi spirit ze-lower realms. Even anditsho into yesithwalo, isithwalo saqala ebelungwini, isithwalo yinto ebelungu, because abelungu abakho connected nanto nemvelo, abanalo idlozi. So ngesikhathi thina aba bantu babesazi ukuthi abantu abamnyama banedlozi, but since bona bengenalo idlozi, bathini? Bacreator izithwalo befundiswa zintoni? Befundiswa zezi demons. Ngiyayibona laa nto leya. Kunanamhlanje abelungu bathwele, but izithwalo zabo azifani nezi zethu, because laa nto banomlando wayo, yinto yabo leyana. Ngiyayibona nto zobawo. Since bona babengenalo idlozi, bazenzela into yobaprotekta. Ngiyayibona laa nto. Idlozi yinto emvelo nto zobawo, yinto emvelo idlozi, lelemvelo. Ngiyayibona laa nto leya. No wonder ke bengenalo. Uyabava ke aba bantu aba izinto zomoya bazikha phezulu, bayangxola, hayi umlungu unalo idlozi. Umthatha phi umlungu? Umlungu ayingomntu wemvelo, uzayithatha phi into yemvelo, which is idlozi? Idlozi into yemvelo, umlungu ayingomntu wemvelo. Ngiyayibona laa nto leya. Uzayithatha phi into yemvelo engengomntu wemvelo, engekho connected even nemvelo? That's why bedistroy kangaka, bemdistroy kangaka uMother Nature, bedistroy even kwawena mntu umnyama, because bayaqonda ukuthi ungubani, uyintoni, because bayaqonda ukuthi uyintoni. Uyayibona nto zakuthi. So ngabelungu ke abo. Ibuhlungu nyhani into esiyibonayo bantu bakuthi. Phinde ndinenzele nje umzekelo. Nijongile phesheya like phaa umzekelo ipower ye-mother tongue, nijonge phaa kooPutin. uPutin uthetha ntoni? Abe-address ezazi ukuthi uzawuthetha nelizwe, namazwe, hayi nelizwe, namazwe, but uthetha isiRussia sakhe. Iba ngabantu abaxolela ukuthini? Utranslator, ukwenzela bazovala nto ithethwa nguntoni? NguPutin. Uyibonisa ipower ye-mother tongue yakhe. Ngiyayibona laa nto leya. Umzekelo ooMessi bathetha ntoni? Izi-Argentina zabo, but iba ngabantu abade bafuna ukuva laa nto ithethwa nguMessi. Ngiyayibona laa nto leya. Le nto ke nathi ke phofu mani ngathi benzithi nathi, nam ndingomnye waba bantu ozothini, ilanguage yam, i-mother tongue yam bantu bakuthi, whether nosikuphume endleleni yakho okanye uthini, uyeke undilandele okanye uyeke ufunda into zam, asoze nditshintshwe ngenxa yabantu ndilahle i-mother tongue yam, xolweni nto zobawo, because even eDarrell ndizifumana ngokwentoni? Ngakweli lwimi ndilithethayo. Ungayibona laa nto leya. Andizifumani nge-English, hayi andizifumani nge-English. Even ii-guides zam zithetha leli lwimi ndilithethayo, azinanto yokwenza ne-English. Xa ndithetha lwimi ziyandiva. Uyayibona nto zobawo. So asoze ndibe nditshintsha indlela yothetha for ukwenzela abantu. Uyabona nantsenye into futhi kweli cala lomoya abantu bayikhohlwayo, but ingathi ndizawubethwa nje lixesha, but okay. Abayikhohlwayo bantu bakuthi, isizwe sakwaXhosa sinemboni yakhona, sinabaprofethi bakhona. No wonder kwaXhosa uQamatha enguQamatha, kwaZulu ngokunjalo. No wonder kwaZulu uNkulunkulu engumveli nqangi. KwabaTswana ngokunjalo, kwabaSuthu ngokunjalo. Zonke ezi ntlanga, ezi zizwe bantu bakuthi, zineenkokheli zazo zonke, spiritually, physically, zonke into zakuthi. Into yokuthi ucabanga ukuthi uzawushiya abantu bakho utsibe uyofuna umamela abantu abaTswane, and ufika phaya abantu bakho bashiyela le nto kwabantu bakho kuthethwa isiXhosa, ufuna aba bathetha English. Ayisizi loo nto leyo bantu bakuthi. Loo nto qha iyakubonakalisa ukuthi
uyintoni, uyazi-hate-a, uyayibona laa nto leyo, because ungathi uheyithe isiNtu sakho, uyazi-hate-a ka wena, uyayibo. So yinto enjalo, nawe awuzithandi, uyayibona laa nto leyo, because lo mntu umshiya phi, umshiya esizweni sakho uyofuna omnye umntu, uyayibona, kuba lwana ethetha ntoni, i-English, uyayibona laa nto. Sometimes iba ngumoya, ngoba abanye abantu lo moya nditsho ngumoya ongcolileyo owafakwa ngenkani ebantwini. So kwabanye abantu le mimoya akho easy ukuthi iphume yaba bantu bamhlophe, which is le yocinezelo. Bayethe bantu bakuthi le video yaphela, bayethe emakosini, ndizawukwenza u-part 2.